itu lapangan basket. Let's go. Go, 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 go.
Ai. Jadi macam-macam kulinernya apa ini. Nah. Ini kuliner daerah Sepinggan. Macam-macam. Ada pesos, ada kafe, ada berbagai kuliner, bermacam-macam. Ada semua di sini. Nah, kita kuliner dulu di nasi pecel langganan kita khas Jawa. Lumayan loh guys. Halo. Aku ada pecel tumpang kah? Gak ada tumpang. Jos pecel. Ya. Aku pakai Enggak, aku pakai ini lele. Lele. Ada sayurnya, ada sambalnya. Nah, kayak begini jadi menunya. Ada minyak dikit, sambal pecel, ada peyek. Aku makan dulu ya guys ya. Akhirnya selesai. Habis minumnya es teh, kayaknya nasi pecel selesai. Ini sampai 2 gelas. Tambahnya es, berarti es tehnya 3. Tambah peyek tadi. Makasih ya. Ada jual sayur malam-malam. Nah, ikan segar daerah Sepinggan ini. Lewat mana Kak? Lewat sana.
kari wisap. Tar dulu guys. Singkong. Yang ubi rambat apa yang singkong? Ini aja. Kalau pisangnya yang ini mas, kok kurang tua? Ini kurang bagus itu pak. Kalau yang ini pisang yang ini berapa ini? Sembarangan itu. Yang ini? Iya. Kalau ini baru raja. Yang kepok? Hah? Kepoknya tapi Tinggal yang itu tapi yang bawahannya 10.000. kurang Habis. Mau dia apa? lah iya. Pisang raja ini. Kalau yang ini berapa? Kalau ini 18 sembarangan. Itu aja yang itu loh kak. Kalau itu yang bawahannya itu 15. Itu aja. Yang di meja. Semuanya. Iya. Itu 15 itu yang satu itu. 10.000. Tapi itu banyak yang anunya, ini aja. Gula merahnya mana? Gula merah. Banjar. 7.000 pak. Sekilo 20. Enggak, sedikit aja. Beli sayur. Beli pisang untuk bahan kolak. 35.000. Ah. Nanti ke sana. Jadi bermacam-macam sayur di sini. Ada semua. Ini murah loh, guys. Udah itu aja kakak. Udah pak? 20. Telurnya berapaan ini mas? 18 yang ini. 17. Yang ini? 18. Jadi bijian telurnya. Mahal dulu. Aku lama loh nggak kesini. 2 bulan ya. Kalau mbaknya paling ingat kalau sama aku. Pindah soalnya kami Pindah kemana bu? di Regensi. Ini yang besar nih. 10 aja kok. Ya, 1, 2, 3, 4. Regensi blok apa? Di mana? Karibian. Apa Medi? Iya, depannya. 10 aja kok mas. Yes. Ya. Buat stok. Oh, 18. 18. Kalau minyaknya yang itu berapa? 27. Minyak masih ya? Liter. Mahal ya. Ya. Dulu murah. Udah ada minyak tuh. Itu sudah. Udah minyak kemarin. Iya, daripada kemarin nggak dapat sama sekali mas saya. Terima kasih. Ayo, sudah selesai. Sudah selesai. Jadi kita mau acara bikin kol. Kalau telurnya untuk stok. Kenapa kak? Bahaya nggak? Hati-hati ya. Jangan digituin.
aku minta kompeknya satu lagi mas. Jebol. Iya, bekas nggak apa-apa. Makasih. Iya. Minta kompek lagi mau jebol. Terbalik awas ya. Dadah Pak Ayu. Ini apa sih Kak? Garasi Kak? Mulai angkut sampah ya Kak. Ini setelah PDAM kantor apa Kak? Ini loh. Nah ini. Yang ini. Hah? Ini Dinas. Nah, terus ini nanti sebelah. Oh kalau ini yang Dinas ya Kak. Terus ini setelah itu oh ini loh Dinas ini guys. Ini Dinas Perhubungan Balikpapan. Ini Kak. Ini Dinas Penanaman Modal Pelayanan Terpadu.
Jadi ini arah mau ke Samarinda bisa, mau ke pelabuhan bisa. Jadi arah ini arah ke Polda ini, ke Pasar Butun, ke Kilo. Yang arah balik ini arah yang mau ke arah bandara bisa, mau arah ke kota bisa, kota Balikpapan tengah. Ini kita berada di Balikpapan Selatan.
berarti kalau ke sana itu arah kilo ya, Kak? Ya. Oh. Berarti arah yang mau ke Kariangau juga itu pelabuhan itu berarti lewat jalur sini ya, Kak ya? Oh, ini Polda ya, Kak? Nah, Polda Balikpapan, guys. Aduh. Wih, jalanannya turun. Wow. Naik, langsung naik, naik dulu, naik dulu. Ini berarti bisa arah ke terminal bisa ya, Kak ya? Oh, iya iya. Oh, ini berarti di mana, Kak, kita? di Ante Haryono. Di MT Haryono ya. Oh, berarti ini yang arah rumah sakit umum itu kalau yang ke sana ya, kalau ke kanan ya. Oh, cantik-cantik ini showroom. Kalau arah kiri ini kita kemana? Ring road, Kemana? ring road, Hah? ring road. Ring Road. Oh, ini arah ke Ring Road. Jadi kalau arah kanan tadi yang arah rumah sakit itu ya, Kakak. Ini arah yang ke Ring Road ya. Wih, jalanannya bagus. Mantap. Ini apa ini, Kak? Perumahan? Transmart. Hah? Transmart. Oh, Down Village. Transmart. Ini Mitsubishi Mando Berlian Sejati. Ini Ring Road ya, Kak. Ini perempatan Ring Road ya, Kak. Oh. Wow.
Tanahnya ini kan terpajak ya kakak? Iya. Ini. Oh berarti yang ini ya kakak. Oh ini kakak. Nah ini. Cantik sekali. Wow, pastinya bagus. Kalau dari kejauhan bagus sekali. Oh berarti kalau bandara kita arah ke sana ya kakak ya?
yo. Hah? Pak Rudin yo. Ini arah kalau kanan ke BC ya. Kita arah Andi mau jalan lagi. Hai, ini pengadilan agama. Depan itu apa Kak? Kafe ya? Iya. Bagusnya kafenya. Ini guys. Ini kafe. Mantap. Oh, rapi. Kalau ini kantor apa Kak? Perumahan wali kota. Perumahan wali kota ya yang ini. Ah. Nah.
Ini yang perempatan bom tadi ya kak, yang ringgit tadi ya. Belum. Let's go. Go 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 We love lagi. We love Alibaba. Goyang.